Абарҭ ашкәакәақәа, ари сқәшышәк ааиҳаҵит. Ара аԥны ҟалаҳәырҭа дынхауаҭа, сқәшы 80 дырҭаҭа, са ссабиз, сансабиз асҟан схәмаруан, иҳәан, иааиган иааҳиҭеит, иааҳиҭишьҭара сқәшы 20 ҵит. Абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» хра злоу апроектқәа нанагӡоит. Уи ахада, аҵарауаҩ, апрофессор, аспорт азҟаза Муса Екзеков аԥсуа-абаза милаҭ маҷқәа рдоуҳатә культура арӷәӷәара, рҵасқәеи рқьабзқәеи реиқәырхара, адгылара аҭахны иԥхьаӡоит. 78 шықәса зхыҵуа Албаран ақыҭа анхаҩы Муҳаммад Тыҟәа инапаҟны иику ауасашьапы аҟәартә ауп. Дызлацәажәо абаза жәлар рыхәмарра ахқәа ируаку ҟәалы иалахәмаруеит. Иара иахьа ицәырҵыз хәмаррам, ашәышықәсақәа зхыҵуа еиндаҭлароуп. Арс иалагылеит шьҭа, уара узаԥшиа? Сцохәп, иҳәан, ари сисҵәып. Уара арахь ари сисҵәып. Уара арахь ари сисҵәып. Абароу акәын. Арс иаахадыршәуанҭа, икадыршәуанҭа, ишшьҭалаз иаԥшуан. Ара ишшьҭалаз ахьыз зықәшаз, ауи апҟа дакшон. Ауи днаскьонҭа, уаҵәыхәан иахъа дадыршылхуан арс ишьҭалазтны, ари ахьыз зықәшаз, ауи абароу аԥшымца ақьазу аашьақәдыргылуан. Ҟәалы излахәмаруа аҟәал ахьӡуп, азганк аԥсҭа ҭарҭәаны иҟарҵон, ашьапы иқәгыларатә еиԥш. Аԥшьганк ахьӡ ҷыдақәа рымоуп, ихәмаруаз зегьы акака алырхуан. Аҟәал дыршәуан, излакаҳаз аган зтәхоз ахәмарра далагон. Абараса саҭырҭа иаларҵәынҭа, ԥшьҩык арасуан, иааушьҭуанҭа ибжьзырцуаз, ари рҵәашьаҭа, гылшьаҭа, ԥшьба мап. Арас игылазҭын иаалчыт ҳәа ҳаԥхьон. Абарахь араса игылазҭын шьахә ҳәа ҳаԥхьон, араса иацаԥахызын ҭоу ҳәа ҳаԥхьон, араса иакьакь игылазын иҳера ҳәа ҳаԥхьон, уаԥшхьазқәа рыманҭа зымҳәаӡогьы. Ари идыргылаз данаакша арасҟан аҟәал дақәшаҭа иахъблыгьазҭын, иара дызлаакшаз шшьҭалаз аԥшҭа ишьҭалазҭын, ауи аҟәал иара иааигәан. Ишьҭамлазҭын, аҟәалгьы ааимгәазҭа, даҽа заҵәы, ақьазу зҿыз даҽа заҵәы даасуан, дыхәмаруан. Ҟәалы ԥшьҩык роуп еиндаҭло. Ахәмарԥҟарақәа удыруазар имариоуп, аинтерес аҵоуп. Аҟәалқәа рышьҭаҵашьақәагьы рхатәы хьыӡ ҷыдарақәа рымоуп, саҭырҭеи чичореи. Абараса идырҵәунҭа, агәҭаԥны абараса иаҭадырҵәахуан, ԥшьба ақәдыргылуанҭа абараса. Абараса иақәдыргылуанҭа абари чичора ҳәа иаԥхьон. Ари чичорагьы даасуан ибыжьнадыргонҭа, зымҩа дрықәшазҭын, дызқәшақәаз зымҩаӡогьы аарԥхьаӡон, иаԥшуанҭа, иара дызлаакшаз закәыҭ ишьҭалеит. Ҟәал ҟаԥшьқәакгьы уԥылон, ирылукаартә еиԥш иҟарҵон. Урҭ аџьымшьцәа жәны иӡааҵаны иршәуан. Муҳаммад Тыҟәа иажәақәа рыла, иҟан еиқәаҵәа ԥшшәылагьы ианыршәуазгьы. Аха уи лассы аԥштәы ахыҵуан. Аицлабраҿы аиааира зго ҳәа далкаахон еиҳа ирацәаны аҟәалқәа згаз. Ари ицәааигәан аҟәала, ахча, хчаҳәак ара егьыҟамызт, ахчагьы нҟәрымгозт уи ани дына, даналга арасҟан, иасуаз аҷкәынк иҟәалқәа дрыгат, ицәыргат, егьимахым. Имахмызтын, иара дҳәаԥсит дасны, ани аҟәалқәа згаз диҳәонҭа, ҟәалк, ҩ-ҟәалк срыхәаа, иҳәон. Излаирыхәоз, дына гьахчамызт. Ҵәак ааиқәихуан, сидрума, даҽа закы ааиқәихуан, ҳак конфеҭгьы уаԥшьҭагь ҳамамызт, аисра амшьҭахь ҳанхәыцыз, сидрума, алгәыҷк имазҭын, абари аԥшҭа жәаҟәалк ҳәа, абари аԥшҭа шьҭа саҭуалар ҷпунҭа шьҭа далалхәанҭа даласлон. Иҟоуп агәаанагара ари ахәмарра ауасахьчацәа иаԥырҵаз акоуп ҳәа, аԥсаса ангәарырхуаз аамҭазы адәаӡаҟны ихәмарлон ҳәа. Ус акәу, егьыс акәу, ари ахәмарра абаза жәлар иаԥырҵеит, абаза жәлар рыҟны иагьаанхоит. Ас уанасра, еиҵыжәаны ицоит аҳахә. Даҽа база хәыҷтәы хәмаррак аԥҟарақәа ртәы дазааҭгылеит Мурадин Агәха. Уи Ҳаҷан ахьӡуп. Арҭ зыӡбахә ҳамоу аиндаҭларақәа иааинырсланы адәаҟны имҩаԥыргақәо роуп. Мурадин иажәақәа рыла, аԥхын арԥарацәа аӡиас аҟны ианааиқәшәалак, ҳаҷан ахәмарра ахҭаркуан. Уи азы рхы иадырхәон арааигәара икажьыз, рацәа иҟәазқәамыз ахаҳәқәа. Ҽыршоч дынаны, акәыраҿы дгьыл шьардоуп, ҳаҟәы шьардоуп, уи еиԥш дынақәа расход иҟап. Ҳачан ҳәа изаԥхьо иара ҳахә, дына абаса иҟьаҟьаны, идумкәаны, иҳахьамкәаны. Агьежь аҩныҵҟа ишьҭарҵоз ахаҳә ҟәарҟәыл ҳәа иашьҭан, уи аҟынтәи 10-ҟа шьаҿа инаскьон ихәмаруаз. Урҭ рхыԥхьаӡара ҩыџьа-хҩык реиԥш ԥшьҩы-хәҩы ыҟазаргьы алшон. Ахәмарра цәаҳәа иахымскәа ахаҳә аҟәарҟәыл ашҟа идыршәуан, аҟәарҟәыл иақәшәаз кәаталак ихыԥхьаӡалахон. Иақәымшәақәоз рыбжьарагьы аицлабра цон. Угәы иақәымшәо ицо уҭнагеит рҳәоит. Значит, уаҵәыҟан абарҭ аҩыџьагьы выбить ҟасҵан, схазы саанхеит. Сасра аҭаххеит. Аса сасны, вот абри икругеит сцеит. Араҟа хадара ауеит ҳагьежь иҭаршәуа ахаҳә аҭырууаара, амала зныкала уи улымшар уаҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шаҟа ихараны аҟәарҟәыл узҭарҟьаз аҟара акәаталақәа ухыԥхьаӡалахоит. Анаҩс ахәмарра ҿыц иалагоит. Ус хԥа-хәба еикәшара ҟарҵар рылшоит. Абарҭ ахәмаррақәа мариаӡоушәа убоит, аха ажәытәӡан гәхаршҭганы, ԥсыршьаганы, еиндаҭлара хкны иаԥырҵеит абазақәа. Дара амилаҭ рдоуҳа иахәҭакны иԥхьаӡатәуп. Уажәы игрушкақәа шьардоуп, аԥхала анасабицәа ирымази, уеиԥш, абри иаархәыцыз или иаҳәбацәа акы аархәыцны асабицәа ирбо излахәмаразгьы иҩуан. Данқәыԥшыз амилаҭ еицлабрақәа жәпакы ихы рылаирхәон 83 шықәса зхыҵуа Владимир Баҭырбиев. Сгәабзиареи сышықәс анҵыреи ахәҭакахьла изабзоуроу абаҩрҵәырахь исымаз агәаҳәароуп ҳәа иԥхьаӡоит абаза жәлар рыхәмаррақәа рызҟаза. Насгьы усҟан имҩаԥыргоз ахәмарра ҵымпыр аԥҟарақәа дырзааҭгылеит. Аҵымпыр ҳәа иҟаз лаба асариа ҟаран иаураны, алаба, арилагьы ас иааҵцәаауп. Арилагьы ус иааҵцәаан ҵымпыруп уи. Ауи ари еиԥш дна иара мшыҭк аашьҭаҳҵон шьаны, ауа ас иқәҳҵон. Иқәҳҵон шьаны, алабақәа ҳман, ас иаухон, алабақәа ҳман шьаны, ҳасан шьаны, аҵымпыр иааицашәҭан, ҵаҳа хъараны ицо. Ауатқәа рыла ҳхәмаран. Адунеи аҟны аклассикатә спорт хкқәа рацәаӡоуп, ауаа рацәагьы рыҽрыдрыԥхьалоит, аха убри аамҭазы уара ухаҿра еиқәзырхо, уҭоурых шхазҭоурыху шьақәзырӷәӷәо, убзазара иалиааз, ужәлар иаԥырҵаз еиҳа уахьчоит, уааӡоит, уеиқәнархоит ҳәа иԥхьаӡоит аҭаҳмада. Молодежь уи ашәабжьны иԥхасҭахоит, иԥсеит шәабжьны, ауат ҳжалкоуп. Возрастла 82 ҳа ҳвозраст организм ҵаҳа ибаӷьоуп. Ҵаҳа ибаӷьаны ҳаӡнгылеит. Қьынқьара, қьым, лабарыԥа, ҟәзана лыхәҭа, бацарыԥа, хәҭагыла уҳәа егьырҭ ахәмаррақәа маҷӡам. Уи иаанаго ажәлар иаԥырҵаз акы иаламҩашьо, абазақәа рхатәы хәмаррақәа рыла ибеиоуп ауп.